Робуна. Бирибиэттэрин хайа нааччы былаачыйалаах. Былаачыйа булан кэттиэ хата бие. Дии. Робуна кэллибит. Хаҕаланан эрэ да. Биһи бу. Анча бардыбыт. Алгыстары эппитигэр-хааммытыгар иҥэринэммит бука бары Таатта эбэм ытык иччитэ үөр-көт. Тааттабыт улууһун үбүлүөйдээх сылыгар биһиги улууканнаах убайдарбыт үбүлүөйдэригэр кинилэр үрдүк ааттарыгар сүгүрүйдэҕим буоллун. Егер икки атахтааҕы биһиэхэ кэрэ аҥардарбытыгар оҕобутун иҥэрээччи, хамнаһы төлкөлөөччү Көрөөдөһөрөй айыы үөр көс. Хаалыытын иччитэ эйигинэн үгүлээммин үөһэ үрдүк мэҥэ халлааҥҥа олох улуу суорун тойон эһэккэм үөр көт сүҥ дьааһын тойон эһэм үөр көт Эһиги биһиэхэ сылаас тыыҥҥытын иҥэринэҥҥит үөрүүн, көтүн, күлүм аллайын, мичик аллайын. Ыһыаҕынан Бары дьоммутун айан тутар. Сиэбигэр уктубут үчүгэй ол дии. Көтөҕөр дьоһун түгэн Өксөкүлээхпит киирдэ батта. Атынан. Кэриэс тылбын Иван Алексеевич Кулаковскайы оонньуулаах Уйбааны талбыттара. Управа дьиэтэ тутуллубуттара. Уокурук салалтатыгар туруорсан Эдьиийим Манна Владимировна. Виталий Михайлович. Барбааҕытыгар бириэмийэлэри Арбааҕытыгар бириэмийэ диэн бохсуулаахпыттар. Дьиҥнээх ыһыах диэн бу көҥүл күөххэ көччүйэ сатааһын бу этэ. Саха сирэ сөҕүмэр экономическай, политическай Сахалы таҥаһын ол турар. Дьэрэ кэс таҥныахха. Ойууннаны кэргиитэ, эйигин айбыт дьоннорун ытык ааттарын үйэ. Аамай улахан эдьиийим Анна Владимировна Приветте. Камераҕа. Тииттэрим Марианна, Оля, Оля. Чахчы даҕаны доттор көрсүбэтэхпит үс сыл буолла. Улахан ыарыы хомойуох иһин хаарыан дьоннорбутун букатыннаахтык илдьэ барда. Биир депутат этте. Үрдээх элбэх көрүүчэйинэн, үрдээх элбэх бэлэ хөгэ сылдьан ууну аһан, ууну аһар РЛО оборудованиенан, үрдээх элбэх аһынан-үөлүнэн көмөлөстө. Виктор Николаевич Лебедев кэлэн олорор. Дохсун ытыс тыаспытынан махтаныахай нота. Браво! Таатта улууһун баһылыга Михаил Михайлович. Сөпкөттүм. Сөпкөттү. Аха, Күн Боотуровна диэммин бэйэм Дэбдиргэбин. Куоракка үлэлиибин. Кимнээх олороҕун? Дэбдиргэ Лапаатыннар Боотурдар. Ээ, Лапаатыннар Боотурдар. Баһылык киһи быһыытынан улууһун дьонун туругун хайдах сыаналыгыный бу ыһыахтар Дьон туругун Ата бу күн бүгүн үчүгэй баҕалла. Дьон бу ыарыы игин кэнниттэн кэм көҕүстэрэ кэҥээтэҕэ дьуруккуларын курдук наһаа дьон буолбатахтар. Атамматы оччотооҕу ахтаһыртаха оннук үөтэлээбэккэ. Ол иһин күүстээх анаанан, үчүгэй ырааннаанан ата бу биһи таатылар бүгүн асы үрүк балыгыппыт ыһыллар. Атын Ити иһиттим ээ, былаан бөҕөтө баар эбит, улахан спортзал тутуллуута диэн. Онно былырыын Ил Дархан дьаһала тахсыбыта. Инньэ гынан 2025 сылга Манчаары оонньуулара ыытыллар. Онно бэлэмнэнэн мероприятиялар былааннарын эмиэ бигэргэппитэ, онно ити тутуулар бары киирэ сылдьаллар. Кэппит объектары, суолларбыт асфальтаныылара, иннэрэ барыта киирэ сылдьаллар. Онон иннибитигэр туохпут кэскилбит үрдээх киэҥ, кэскилбит үрдээх ырдык. Онно бары дьулуһан, биир санаанан ханаллан, түмсэн үлэни-хамнаһы ыытабыт. Өрүс халаабытын, тыабыт хаһаайыстыбабытын хайдарыыга эмиэ кыаллыбатах элбэх онно. Ону ол кыаллыбатаҕа туоратыыга дьэ үлэлэһэ дьабыт. Онтубут дьоммуту-сэргэбитин дохуоттуу биир ырыа халаабыт. Бюджет биһил тыа да аттахпына кэлиэҕэ. Онто тыа хаһаайыстыбатыгар дьэ үлэлиэххэ наада. Дьэ, эҕэрдэ ыһыаҕынан санаабыккыт барыта туоллун ситиһиилэри. Дойдум дьоно, эдьиийдэрим олороллор. Кэлбэрийбиккэ туоруурга таас Окси, хайа, уолум, көрөр эчи таҥаспыт, таҥаспыт. Билигин Ытык Күөл Арбалаах Сытыма буолугар былырыын уонтан тахса километр оҥорбуппут, быйыл 105 километр оҥоробут. Онон Уйбаан Мочунин тэрилтэ Татаарга автодор быйыл үлэлээн Харбалааххаммыт үс биэрэстэ хаалбыта. Сарел, Сарел, сдачатын эн ыллын да. Оп, привет. А? Бары мороженое сиэнньэл барду. Автомобильный транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын сайдыытыгар тус кылаатын иһин автомобильный транспорт бочуоттаах үлэһитэ түөскэ кэтиллэр бэлиэнэн наҕараадаланар Матаннанов Прокопий Харитонович, Алдан нэһилиэгин олохтооҕо, үлэ бэтэрээнэ. Хоп! Приветтэрин! Привет! Блогер этиккин. Привет! Ыһыаҕынан кэл. Дорога. Эй, Надя, ты просто... Таһар эрэ. Айыккабын да, дьэрэ. Дьэрэ, көр эрэ. У-у-у! Үтэһэлээх эт. Бо, дьэрэ. Хэрэ, хэрэ. Аккуратно. А? Туох этэй? Я знаю. Туохха? Хайдаҕый кири? Көрөрө мин диэки. Тутан олороҥҥун. Сатаан эндэйбэт дьоннор. Туох этэй? Күндөй махтар истин. Аһаан баран фотосет. Өҥ сайын буоллун, эйэм сайын буоллун, от үүннүн, ынах сүөһү Истин, истин, истин. элбэх үтүөҕэ тиэрдин диэн бэйэбит алгыстаан тураммыт барыгытыгар үчүгэй сайыны сир-астаан, оттоон-мастаан, үлэйдээн, сынньанан бары үрдээх үчүгэйдик сайыны атаарыаҕыҥ. Дом де. Дом. Дьэ, бачча элбэх киһи быыһыгар маннык кыбыллан олороммут. Киһи бөҕөтө тулабытыгар. Эн маманда анда көрбүттэрэ. Быыһыгар инни хаацкаа түһүөххэ эмиэ сөп. Маннык гыныахха. Таҕыс сөп биир харды маннык онно киирэн эрэр курдук. Ас тутаҥҥын киирэн эрэр курдук. Буһук будук. Маннык кэннигинэн. Чэ. Эн видеоны көрүмэ, көрбөккөҕүн ыраас. Как будто астардаһа киһи курдук. Өссө кэннилэ. Өссө, өссө, өссө. Дьэ, аас. Кто-то, у меня вопрос. Я забыла его. Ата батуттаатыгыт да. Наһаа просто Аллах красота. Дорооболорун. Ыһыаҕынан. Ыһыаҕынан. Олох билэр дьоннорум тураллар эбит. Үрүҥ тунах ыһыахтарынан бары биир дойдулаахтарбытын, таатталары тэҥҥэ буолуоххайын, ыарыы үттүн, барыта тэҥҥэ буолуо. Таатта. Таатта Таатта норуотун дьоммун-сэргэбин биир дойдулаахтарбын Тахсан, тахсан бэйэбит дойдубутугар Таатта киэн туттар эр дьоно. Мантан киэһэ кэнсиэр бөҕө да. Дьэ олороммут олох ээ көрөн буллаҕа дистэн. Ачыктаабатын да. Ок. Хайа. Баллар бу манна. Где-то тут. Где-то тут. Телефоннаатаххына булан ылаҕын. Хайа эн хаһа кэбиккини? Эн хаһа кэбиккини? Ыраатта. Ыраатта да кимнээххэ бааргын? Ханна үлэлиигин? Уйгуга. Ээ, да. Икки үлэлиир. Да, коллегалар дьаҕытта. Коллегалар. Күрэхтэһэри тураҕын да? Хас киилэҕэ? Алтыаҥҥа да. Кыайдым билин, астым да. Кытыннын да билин. Кыайдым да. Эҕэрдэ. Ханта кытта сылдьаҕыный? Баайаҕа. Баайаҕаҕын да? Дьэ, ситиһиилэри. Эҕэрдэ. Олох бэккэ хайаатын дии. А? Үчүгэй Эн ити бэйэн рекордун аһардыҥ да? Тиийбэтин да? Тоҕо да? Ата хиппепин да. Жаргым бу тутумну инне жаргым бу. Ханта хаджааны бе? Деппирге. Деппирге кимҥин? Евлеп бошу. Евлеп бошу. Хайа евлеп тери? Хадора. Ата хайа евлеп деппиргебин эмиэ. Хайа евлеп тери? Текатат? Ытык күөл хаһан киирээри сылдьаҕыный? Отуру киириэм. Отуру киирэбин. Хаска киирэҕиний? Аҕам бестен үөһэ. Аҕам бестен да. Айыкка да. Устайда. Устайдабыт. Устары. А? Устары, отуру киириэм. Баттыга турахара күнҥэ ударын. Быраатым. Астык. Астык ол. Капсыгынан да байылах аякка да федерация хапсаҕай. Хаһыаҕатай? Алтыбыт. Шанс бар. Кытаатаар олох. Туох баар гына? А? Явно бу. Буолла. Эҕэрдэ! Дорооболорун, манна бэйэм дойдубар Тааттаҕа кэлэммин, дьэ биири ахтан санаан ааһыахпын баҕарабын. Бу 93 сыллаахха 93 сыллаахха дьэ Ельцин кэлэ сылдьыбыта. Манна Саха сиригэр Михаил Ефимович Николаевтыын уол ону көрөммүн ити санаан аһыахпын баҕардым. Мин онно 93 сыллаахха 11 кылааһы бүтэрбитим. Онно дьэ 11 кылааһы биһи бүтэрэн бараммыт түүнү быһа бырааһынньыктаан баран оскуоланы бүтэрбиппит оччолорго оттон туох бөҕөтө сууйуу-сотуу бөҕөтө буллаа дии онно ол дьэ бырааһынньыктаан баран хассыҥҥытыгар олох күөмэйим олорон хаалбыт саҥам суох Онно оннук күөмэйим олордо олорбутунан манна ыһыахтыы кэлбиппит сөп Ельцин кэлэр үһү диэн. Аха, бу ровно ол парката онно кэлэн баран күөмэйим суох буолан дьэ ахтан санаан аһардахпына онно 93 сыллаахха бастакыбын сникерс сиэбитим. Манна дьэ атыылаһан тоох паар аймахтарбын барытын эдьиийдэрбин кытары үллэстэн биир сникерс олох уонча буолан үллэстэн сиэбиппит. Уонна манна дьэ ол Ельцин кэлэригэр олох киһи-сүөһү бөҕөтө, кордон бөҕөтө, һэп милииссийэ бөҕөтө. Бу манан Николаевы кытары мас олордубуттара. Ону саҥата суох буоламмын, били күөмэйим суох буолан ол кордоҥҥо олох хайан хаалбытым. Били ыбылы кустаһан баран тураллар, милииссийэлэр таһаарбаттар. Ыытан кэбистэхпитинэ дьон тоҕо инньэн ааһыаҕа, ол иһин сылдьын диэтилэр. Һэп ону инньэ гынаммыт бу манна сылдьабыт одноклассницабын кытары ол онно сырыттахпытына арай аттыбынан олох чугаһынан дьэ Ельциним кэлэн ааста. Аны ааһарын ол ааһан манна мас олоттулар, ол мас олордоллорун быыһыгар биһиги онно олох манна кордон иһигэр тэбис тэҥҥэ Ельцини кытары хаамса сылдьыбытым. Аны ити ханна эмэтэ видеоҕа Баарым буолуо диэммин архыыптары иин көрөн көрдүм даҕаны, булан ылбатым. Бу манан мас олордубуттара. Оруобуна бу манна кордон иһигэр сылдьыбытым. Онтон дьэ ол кэнниттэн тахсыбытын кэннэ үөһээ били ол онно трибунаттан баран көрөбүт. Ону Ельциҥҥэ били сахалыы таҥастаах игин этэ, ону бэргэһэтин манна куһуллаҕына олох туох маҥан баттаҕа, онтон кытыытыгар били охранниктара кугас баттахтаах нууччалар Онтон толору барыта сахалар хара баттахтаахтар. Инньэ гынан Ельцин мин көрдөхпүнэ үөһэттэн олох мишень курдук этэ хэп манна. Үөһэттэн манна вертолет игин бөҕөтө. Били кими да чугаһаппаттар буллаа дии. Инньэ гынан көрдөххө оннук мишень курдук этэ. Билигин итинник ахтан аһа аһардахпына олох чуп-чугастан көрбүт түгэннээхпин. Бэрэ кыыһыга биир мөһө уктум. Ким кыайда диэтэй? Кыайдым диэммин үөрэ көтө турбутум. Аа, ото шейде кэппэттэр дии. Саҥалара иһиллибэт. Кыайдым диэн үөрэ турбутум. Бастакы миэстэ миссия диэтилэр. Ба! Мэлийдим батта. Өссө соққа. Төттөрү лагга. Тоқтат программабын аҕалыҥ эрэ. Өссө бу тохпор көстүөҕүнэ эдьиийгэ приветтэ тирит. Привет. Кими эдьиий? Бериске. Вера Анатольевна. Бериске. Эйиэхэ привет. Түстүлэр да? Эрэл эккирэтэр диэн хадара куһаҕан баай. Икки куру күүрэн Да. Но истэрбэр эрэл эккирэтэр диэн куһаҕан. Эрэл инникилиир диэн болохтаах этэ. Па, оонньуу! Биир мэһээҕэр эмиэ көттө. Отон биһэ сокойон баран эрэ буолааччы. Йок. Йок, Эрэлбит кыыма. Умулунна. Эрэл, эрэл кыыма умайар эбит. Биири ситтибит. Миэстэбин барытыһыбын баала. Хаччым бадда эмиэ. Этэҥҥэ кыйыларга туһалаатын Хайдах токуйдох мен бастакыбын Атын не диэн аабытым даҕаны. Билигин сүбэлээри ханнык туоҕабыный? билэр бу. Истиэхпит билигин. Ким дьэҥини? Арина Большакова. Ханта сылдьаҕыный? Кирилл. Кирилл. Аж үрдүм аадеһин көрөмүн. Дэ, махтал. Бары сурутааччыларбытыгар ас сүүрдүүтүттэн, Таатта ыһыаҕыттан. Атмосфера астык.